vangkho. Hello, hello, muntin a um ka nam mite ho jouse, amasan ka janau salam kahin bol kit u ahi. Pathen in damna eipeh uva, aban imacha jing thei jeh uvin jong, Pathen thangvahna kapeh kit u ahi. Tuni hi lesson ina tum jing u ahitan, practice ibolna ho, chule comment phatah tah jong kamu in, kakipah in, chule Pathen eipeh khamkham ho, kihilkhom nau ti ding ham, het dinga pha ho, hilchetna neocha cha ibol ho, mi tampin ive uvin, ana ve a, eihin tilkhou ho jouse chunga jong kakipana kaphong in ahi. Tuni hin, la ana ve utin, aboncha chamkim hih jongle, tu gal jouva dinga nam la ana kisemna lah a, mi tampin angaisang pen a, angaisang loi khat na kana het la ahin, hiche la hi Kitahna Meisel Choi Hite, Pu Doctor Hauga Touthang in asem ahin, chule alasa hi in hetsama bang uva, inam sung uva kineppi umtah ho, midang tamtah tah jong um nai hijongle tu chunga hiche la ana sa Pu Lenchung Haokip ahin, Pu John Guite ahin, chule Pu Doctor Hauga Touthang ahin. Adeh deh a, hiche la ngeitah le giltah hin semdoh a Pu Doctor Hauga Touthang jong pachatna kapen ahi. La chord progression ho jong ahoi mama in, acoustic guitar maimai a itum a jongle, eima ichang thanopna jong akinei in. Chule hiche la hi a rhythm iti kitum ham ti ho hi ana kitil nom ho ading toh, chule solo kikah a neocha ana kitum hi seidoh kanom in. Hiche itum masang uva hin hilchetna kabol nom in. Adeh deh a rhythm, strumming hi iti kilah a iti kitum ham ti tua hin isei tha diu ahin, a chord kisep dan ho hi hilchetna neokhat kahin bol ding ahi e. Chord itum masang uva hin iga het diu khat um in, hiche laiya kakoi hi guitar capo, capo jong kiti in, capo kiti loi jong um in, ipi jongle na. Hiche hi ipi a kimang ham tia le, guitar nut hi hilaiya um a kichai ahitan, ala hi open chord a tum ding ahi chun sharp lang ahung che chun open chord a tum dinga ama hi, ihola transpose, keyboard na transpose kimang tabang ahi, hiche kimang ahin, hilai hi fret 1, fret 2 a akikoi tan. Hiche akisep jouva pat na hi ahung kisei dinga le, ala hiche E chord, E key. Chulai hi E hung hi ding ahitan, na hiche va hi E a tia isep diu standard key a ivet diu ahitan hi o. Hiche va hin E ahi jing, E key, hiche open ahitan, adeh deh a hiche strumming rhythm hi ipi ti kilah ham ti hi sei masapen u hite ven. Athupi pen a, ala hi ngai a, na ngai uva le, a chord kisep dan het uva le, na jui jing thei diu ahin, class a na pang ho jong, chule mun chom chom music ana jil ho a dinga jong, themkhat het bailam jep ding ahitan. Hiche la ho hi beginner behseh ho a ding u vang chu ahi behseh pon, themkhat music tum thei jep, note sim thei jep ho vang dinga chu hung pha mai thei in, ei jongin, beginner lam apum hung kithem chu til hon jong, na ngai jing uva, agin atun toh chord kisep dan hi, kitil mo jong ahi deh poi, na kitil til jing thei u ahi e. Hiche hin tin, a rhythm chu iti lah ding ham ti masapen a na sei u tin. Chua hi imu diu ahitan. Veleu hen counting khu asim ding dan hi na thep jep u ngai hi o. Hiche hi pattern hi, 1 E and A, 2 E and A kiti ho, 16 notes ho kila hol le le ahin, chulai hi na sim phat le 1, 2, A, E and 4 and A. Ache ding dan khu na. 1, 2, A, E and 4 and A. Adunga a symbol, pattern symbol kipe khu na ve uvin lang le chun. Down, down, up, up, down, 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 up. Ta sei thei ngai na. Down, down, up, up, down, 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 up. A strum che dan hi. Chuchu alim ding a vetsah uva ahin, a rhythm hiche pa note khu na sim uva ahile, na ngai u toh, angai puma atum toh tho leu chun hung doh jing ding ahin na. Chu khat vin na ve kit u tin, chulai a koma kijih kasei banga khu, agin khu na ngai le chun achung langa khu, 1 chunga khu chi down suh ve ding aum in na. Down ati ding, 2 na pa jong, down hi kit ding, 2 and 2 E and A, 2 A a khu up hi ding, aban le E and A a khu up down. Aban le down, down, up. Ngai la chu na chu beat khu. Tekah na bang chu one, two, A, E and four and A. Na pattern hi het thei dinga chu timing chi na khot na uva le one, two, A, E and four and A. One, two, three khu ka count dingin, ahivanga ka peh ding pa khu three muna kipeh talou chu. Hia chu E and A na. Three E and A hi ding ahi a. Three toh E and kilan tin, achaina A pa khu kila lou ahi, o, beat khu. Chuban le, hiche masanga hung chu na ve kit le chu one, two E and A ding ahi a, two E toh and kila doh kit na, hiche pa khu na lah phat le one, two, A. Na one, two and hilou a, one, two E and A. Na down, down, up, up, down, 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 up. Tao lah ding ahi o. Chu kit a lah ding le down, down, up, up, down, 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 up. Down, down, up, up, down, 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 up. A strumming chi dan chu na. Chu chu ahin, hiche chu hile, tua rhythm pattern chi ding dan kisei hitan, tua aging doh ding momo kitum ding le. Tekah na bang a chi, jang kei a straight na peh ding hi jing tale, na um dan chu tua kasei pen hi down, down, up, up, down, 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 up. Ahile, na peh phat le. Um dan chu na. Down, down, up, up, down, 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 up. Ahivanga kipeh tah tah pen khu, ana ngai leu chun. Jang kei a tah kimo peh hilou, achung anoi kila ahi. Na chi. Down, na. Chi. Achung lang pa hi bass root note na chi. Lah ding noi langa, bass plus strumming anoi langa. Lah ding o chi. Down. Anoi lang pa khu. Na. Down, down, up, up, down, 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 up. Hitia down, down. Hitia hi peh dinga sah ding lou hi la hi. Hiche vang chu le beginners a pum peh thei lou ho dinga strumming mai mai vang chu tum ding khoh pon. Themkhat a la mong mong, i hung thip jou uva la dungjuia pattern music la tum ding hitale, achung anoi lah khen ding class a na sei jing bang uva chu na. Hiche hi na ve uvin lang, hile chun one and two, one, two, three and four and one, two, three and four and four and A hile one measure bar khat sung kitoh chan ahitan na. Chuchu atum toh asah toh, a pattern het masat angaiyin, khatvei na ngai kit uvin intro kah hin na kipeh dan. Tua hi a chord kimang ho hi le alhangpi a chu, chang khat toh chorus ho hi a chord hetna le bona kibang ahin. Tua hin, intro, verse, chorus khatvei nung vet u te na. I gam i nam i vangkho, lungmong lhamong a khosahna ding, mopohna chu kila ngam u te. Jing le thai a i nam khanphu gelna tung ding taute. Lungmong lhamong a i khosahna diu lampi chu nang le kei jeng kitahna meisel joi hite. alangpi a che dan ahin. Hiche a solo a hi ahile, khatvei na ngai u tin na. Tuta in gala. Solo lutna dinga hi. Hiche hi na. Do, do, re, mi, do, re, mi, fa, sol, la, sol, la, ti, sol, la, ti, do, sol, la. So toh la pa hi kana sei bang harmor, oh, harmor de ye. Sol, la, ti, do, ti, la, so. So asang de na. Khatvei toh. Hiche hi. Hiche hi, hiche teni hi. Hiche teni hi. Khatvei lah di chong ta hi. Hiche hi teng le dim chord ahi na. Dim iti teng le hiche lai hi, hilai kona sei dinga chu G sharp dim or F flat dim ahi na. Aban le, chang dim veve, F sharp or G flat dim na. Aban le, a solfa chu isei a le, so, so, la, ti, do, ti, la, so, so, mi, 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 re, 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 do, re. A solfa. Hiche bou chu, abai, abai bou ve na. Mi, mi, mi. Ani manga olai a selhem. Mi, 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 mi. Re, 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 re. Do, re. Ati chu. Mi, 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 mi. Re, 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 re. Do, re. Che dan chu na. Che va hi ipi mam ta le. Hiche o hi do ga hol le chun. Do, re, mi, ma. Do, re, ma. Re, ma, re. La, do, re, ma, re, la, do. Chia gang cha la hammer toh pul ke vop de cha. Chuna. La, do. La, do. Re, ma, re, la, do, do. Chu chu bul a pat na tha bol u tin. Na ta chi chu. Hiche teng le, ajo chu A sharp dim pa, sorry. A flat, G sharp or A flat dim pa chu, hilai chihung kichai a pa hi A dim chord lut di ta. Na le na. Na le. A dim or A flat. Che. Na. Cha kon khatvei tha bol kit u tin. Tua hi solo i bol tha diu ahi. Kitahna meisel choi hite. Tuta in gala jo ve. Kitahna. Hiche hi Thutah in gal ajo ve ti hi, ei nohna na tum de kichai jing. Thutah in gal ajo ve. Nai. Na, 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 chi. Hiche chord ho chu dang ngai lou, hiche down na. Nom tah tah na tum de kichai. Thutah in gal ajo ve. Kitahna hi hangsanna. I gam in angaichat pen ahi. I nampi in angaichat pen ahi. Tua hi ending a kingah de ho ga ve ho te a kha ve. Thutah meisel bang choi hite. Kitahna meisel choi hite. Hitia hi akichaina chu asima simple ahi bou ve a. Tua chu kinga jing ahi na. Hichu hintin, ipi le kitahna meisel chu, anoiya note ijakai koi jong koi thei ahin, chu chu kahin koi pon, ajeh chu rhythm chord asip dan ho ivet jong le kihe thei thou nan. Adeh deh a rhythm strumming chu nana kitil uva, rhythm pattern chu najui doh thei uva le kitahna meisel chu nomtah a nasah doh thei diu ahin. Aban teng le lesson aban iche be diu ahin, chutoh kilhonna chu kikah le la ho phat inei dungjui uva ibol ji diu ahi e. Kei jong phat kanei ji pon, phat inei kah kah chu kihom khan le le akibol ahin, abang le timing chat chat na phat jong akinei thei ji pon, kahin bol doh jou ji pon. Ipi jong le tuni chan chan a, i channel u ana ve a, ihin tilkhou ho kakipah in, chule nangho jouse jong, khantopi uvin lang, khat pen la phatchompi teitei diu, ti hi ken jong kataona ahi jingin. Kei jong gal le tol a thi le hin kikah a kaum laiya Pathen koma kataona hi, Pathen in damna eipeh a le, nama dinga hi muntina mi u le naovin aphatchompi thei ding ipi ding ham ti hi kagel jing laiya i channel u hi mangcha ahi, hiche beh hi kibol hen lang le, khat le ni beh na phatchompi ahi jongle, ihin lo, idam lo, aum e ti hi, igelna hi jeh a kibol ahin, kakipah e. Phat kit le, dam in kimuto kit taute na, dam sese lou te.